lebih hype lagi. Display screen aja udah nendang. Nunggu di lobby lebih vibing dan menjiwai. Milih karakter berasa lebih dak-dikduk. Dan pas mainnya juga lebih rame lagi. Sound effect lebih nampol, lebih tenggelam lagi di dalamnya. Best. Semoga brand lain berani ikutin inovasi ini ya. Tipe user apapun bakal happy sama kayak ginian. HP jadi auto lebih nyenengin.